Idol apa irmaasai tenebau enkata enaidurra naa keeta apa imbaa naidim aitobiko nemitiki eidur. Naa ninche atodua ajo inetipat oleng amu meekure eyioloi te kuna rishat peyie ainosaki intae naliki intae taata. Idol apa irmaasai nemeidur apa teneyai olapa. Meidur sii dii apa irmaasai tolapa oji olonyokie. Naa keetae apa iltung'anak arriyiak oleng oyiolo aing'ura olapa nedol ajo ewaki taata neji matobik pee kindur taisere, nedol ajo olonyokie taata neji mikiindur ajo sinanu naa tolonyokie. Keitobik sii dii apa irmaasai esikiria teneisho. Ore ake peisho esikiria nemeidurri ina olong. Keitobik sii dii apa irmaasai endia teneisho. Ore ake peyie eisho endia neteenaki duo ilolan amu keidurritae neji oyie ematobik. Imbaa taa nena e apa nemekure eyiolo iltung'anak lena rishata. Keitobik sii dii apa iltung'anak ilotorok. Ore ake enkolong naidurritae pee emanyaa iltung'anak ilotorok enoshi mus naidurrita naa kebiki apa ina olong. Mbaa apa nena oleng naagoli nemeyioloi te kuna katitin. Nadol naaji ajo sidai oleng tenaimaki tendorrop oleng pee kitum dii ake aatayiolo kuna tokitin apa naas loopapa oloo kakuyiaa. Ore sii dii apa teneesayu nena naa keetae entoki naji keipoki apa. Keipoki apa neipoki toomoyok, neipoki tenkare pus. Naa ore taadii enkare pus ajo sinanu naa naa kule, enkare napiki kule, neipoki apa neisuaki neipoki. Neyioloi naa neyiolouni naa apa enaikoni amu eyiolo apa lelo tung'anak enaikoni. Neme naa naaji ina siai enkipooto agira aimaki, katejo ake peyie aimaki imbaa naidim aiboo irmaasai atomitiki eidur eteena enaidurra naa ntokitin duo naaji naa indim atodua iyie nijo mee inetipat. Kaitoki alotu aimaki maimaki ai olong enaikoni teneipoki. Ashe oleng. Subscribe tenaa erishata edukuya pee kitum ashom dukuya nitum atayiolo imbaa naagut ena kutuk orkuak lormaasai. Ashe oleng.